Avelin hiche YouTube channel a hin abonun kahin lemkit uvin ahi. Tunia hi ihoulim diu hi thu khohtah, thil khohtah ahin. Hiche chu ipi ham itile, nupa hinkho kipah tah a man theina dinga, het dinga thil khoh ahin. Hiche ipi ham iti ahile, nupa hinkho kipah tah a man theina dingin, nupa hin khat le khat iphatna hi kihetpeh to angai ti ahi. Hiche jeh a chu iphatna chu ikihetpeh to tengle, nupa chu kipah tah a hinkho kimang a, nupa hinkho nomtah a kimang thei ahi, ti hi. Chun tunia hiche thu a hi ihoulim nom u hi ahi. Mun bang khat a hin nupa camp ho a hin speaker in kana pang jin, ahile ken jong lekha pheng neocha cha hi kahom jin, pasal ho koma chun, mipate koma, naloinu phatna minute 5 sunga nga hin seiyin, tin kape jin ahile, loi khat chu akive chelchul uvin, ipi jong kisun ding ham, atiuvin. Tengle nupi ho jong chu kape kit na ahile, minute 5 sunga najipa teu phatna nahin sut diu ahi katile, sut ding kahe hih beh e ti loi chu atamjo ahiuvin. Ahile kei jong chun tot tabangin, nakidei lut lut nauva, nakingai lut lut, nakicheng uva, tua najite phatna sut ding nahet lou hita, katipeh jin ahi. Hijeh a chu tunia jong kahin seinom chu, nupa hinkho kipah theilouna hi iphatna ikihetpeh to theilou ji ahin, hijeh a chu iphatna hi kihetpeh to jing jing ngai ahi, ti hi ahin. Keinin jong tunia hi khat le khat pha kakisah tona lhon chu kahin sei lhon ding ahin. Hiche video navet chai tengule nanghon jong natoukhom uva nupa ho chun naphatnau nakiseipeh to uva, chule taona jong naman khom thei u ahi ti jong kahin sei nalai ahi. Ahile tua hi keinin jong khat le khat pha kakisah tonau kahin sei lhon ding ahitai. Ahile tun ken amasan kaloinu phatna hin sei masang katin. Kaloinu kadeina hi, pha kasahna hi, amasapen tah in ama hin inchen agelkhoh in ahi. Kei chun anchang um a ha, bu um a ha, me um a ha ti hi kahet phah ji lou hi ahi. Hijeh a chu inchen louchen agelkhoh in ama hin, hiche jeh a hi kadei ahi. Tengle abana hin buhon mehon athem in. Hijeh a chu amehon jong kalah lah le kahin vetsah jeh, kalung alhai alhai jeng jeh ahi. Buhon mehon athep jeh a hi, bu kaneh teng kavah ji mong mong hi ahi. Tengle abana hi, hi kit na ahile, ama hi amel ahoi. Mi loi khat khat jong comment a nahin sei in, kanu chu ahoi nalai tave nahin ti jiuvin chate hon. Ken jong hoi kasah in kadei in. Hiche kakipana khat chu kit na e. Tengle abana hin achate lekha sim hi agelkhoh in. Kalah lah le ken hin achate pasal hi thum kanei uvin, cha thum kanei uvin, pasal ngen ahiuvin. Kalah lah le iti ham kana haimil ji ji ham. Kachate hi class ijat asim hita kaga ti ji le, iti jong cha class sim jat beh chu hetang o, eiti ji in. Hitia chu kei mun dang dang a pat in thudol a kimangcha jing kahi jeh a chu, in a um behseh lou, gamchon jing tabang. Tengle pam lama kihaman kahi jeh a chu, chate themjilna hi aman agel a agelkhoh hi, hiche hi kakipana khat ahi ahin. Khatvei vei teng deh deh le, exam agabol tengle ahung lhun lhun le ulphul le nga hung lhun, tousah man louva, question paper hin la tang, iti nadonbut nam ati, adonbut bang bang chu aseisah ahi tengle, ken jong, katou thimsah dom tadi tang o, kati ji in. Hitabang a chu chate themjil le lam agelkhoh hi in, hiche kakipana khat chu hi ahi. Chule abana hi ama aphatna chu ipi ham iti ahile, ama hin insung agelkhoh seh hilouvin, mi khotona anei in, midang khotona giltah anei in ahi. Hiche jeh a hi kakipah hi ahi. Adehset a adamlou veise, naochaga genthei ho hi amu ahile, alung atohkha, atohkha, alunga lungset, mi khotona nei mi ahi jeh ahi, kadei hi ahi. Chule achaina a, athupi kei dinga kakipana tah khat chu ahile, eingai a, eingai hi. Hia chu pam lama bazar a agache a ahijongle, iti ti ding ham, gate kot aphah tengle achate het het tengle, napa la ahin ti masat ji. Khatvei vei le kana kisel ji in, thipbeh chan kaum ji in. Hia chu eingai ji ahi, kakipah hin kadei hi ahi. Hichun Pathen in Ji phatah eipeh jeh in kei jong kakipah in, Pathen lungsetna jal a mihem chu koi a chamkim um ding ham. Keinin jong nupa hina hi kipah tah a hinkho kaman khom lhon hi ahi. Aban hi aman kei phatna ahin sei ding ahitai. Ahile, ken kahin sei chai tan, tua hi kaloinun kei phatna ahin sei ding ahi. Asei dom o, ging dom in sei o. Tunia hi kajipa phatna hi amasapen a khat kasei nom chu hile, kei sanga kum upa tah ahi jeh hin, ken jong chapang tabanga kakiphin kom jongle ama hin lunglen tah, lungnem tah a eidon tho jing ji tobang ahin, kei hi kalung achom jin, ahivang ama hi lunglen tah, kei jong pa tobang ji a kakingai jin, kapa tobang banga jong kagel to jin, kaji jong ahin, hitia jipha ama kamu jin Pathen kathangvah e. Anina in, Pathen thusei lam, lhagao lama, lhagao mangthah ding ngailu tah khat ahin, Pathen in mopohna pe hi ama a hi kavetna ahile, lhagao mangthai ding ho hi angailun. Thu asei kom jongle mitlhi puma, atamjo a hi mitlhi puma Pathen thu asei in ahi. Kei jong nasatah a eitongkha jin, lhagao lang, lhagao mangthai ding ho ngailutna neitah ahi ti jong kasei nom in. Chule lunglen tah ahin, nam chungchang thu ho jong hi ama hin nam ngailutna nasatah nei jin, mi jouse hoilai a um jongle nam gentheina ho a hin ama jong nasatah puna jin, hijeh chun nam mi a dinga jong hi mitlhi lung pum puma hi taona aman jeh a, nam gentheina ho chunga jong hi, nam hi Pathen in, hitia chu pohnatna, nam a dinga pohnatna nasatah nei mi jong ahin, atileh mi lunglen ahin ama hi, hopjao tah ahin, lunglentna Pathen in apeh in, koi jat hijongle, koi mi hijongle, hitia chu ama hin asopi mong mong banga ngailutna neitah a, jat dang nam dang jong ama hin sopi mong mong a ngaito jeh a, hiche ngailutna Pathen in apeh hi jong aphatna kamudoh khat ahin, chule ajona pen a chu hile, ahin seitan aman jong, insunga hi neh le chah hen lang, sil le chen hen lang, ipi chapangte ho lekha simna ho hen lang, ipi jongle, ama hin sum le pai chung ho jenga jong hi tahsanna neitah a kei chunga hi angap jeng ahin, tia chu, kei hin insung kavetna, ama hin sum san ho jong chu akoma jong hi koi nom ji lou. Abona hi sum san san le kei khut a koi jeh a kei hin ache ding hin khatecha budget ho kasem jeh a, hiche hi, hiche a che ding, hiche a hijat hi kaman ding tia kaseipeh jeh a hitia chu, lunglen tah a ama hin hitia chu hinkho kaman khom hon ahin, tunia hi adang jong sei ding tamtah um jongle, hichan hiche nga chu tunia hi kahin sei ahin kakipah e. Ahile kipa umin, tun kaloinun jong ahin seitan, sei jong asei kha lou, tuna hi kakiseito bep seu lhon ahin, nangho jong nana jauvin kakipah in, kaphatna ho chu ken jong kana kihet lou maithei ahin, ahile aman ahin sei a ahile, kaphat ten dan ana hin, kakipah in, ama jong akipah in, ken kahin seina ho. Isei banga chu sopi u le naote ho, adehset a jineisa ho dinga kahin seinom u chu, nupa kiti hi iti ti ding ham, sapten one soul in two bodies ati leu jing ahi. Itahsa chu ni hijongle, lunggel kithuto tah a chekhom tina hi ahin. Hiche jeh a chu, hiche na dinga chu ipi ham atile, iphatna hi kimupi to ding ti hi ahin. Keinin jong Pathen jalin, kaphatna ho kakimupi to jing uvin. Mihem chu koi achamkim kium ding ham, ilhahsamna jong tamtah um ding hi ahi. Hijongle iphatna chu kimupi to jing a, kipachat to jing ding ti hi thupi pentah khat hi ahin. Hiche jeh a chu nanghon jong keinin kahin bol bang bang uva hi, hiche video hi nana vet chai teng ule, natoh khom uva, naphatnau, nakiseito thei u ahi ti jong kahin seibe nalai in ahi. Ahile tunia nupa kipah tah a hinkho mankhom tei dinga thil khoh chu ipi ham? Khat le khat nupa hina a iphatna kimupi tu hi ahi, ti thua video hung kisem a, ihung houlimnau chu hichan hin ana ngah tau hitin, hiche video ana ve jouse naumna mun cheh uva Pakai Pathen in phatthei naboh tauhen.